Ritsohomwambiani uka leo ika ndziro wasihu kumtsahani pvanu, almuradi tsahi muda. Ba isharti ndo uka wandru wengi watsopvendza wadje pvanu. Be haya marisidja yafanyishiha juzi na djana hata yafanyishiha na leo, yasababisha wengi mwahe wandru hatsika wadja pvanu. Almuradi ya madhwamana mahuu ikao yahe sindika mwa pvanu. Ritsaha rimwambieni uka leo karatsaha. Endelea, endelea. Leo karatsaha rifanye malamano ya shikawaida. Amma hulawana na zilio harumwa intsi leo, ritanabahi uka nyangu wanadamu waziwa amba ne wasifanye malamano, idemokrasi itulwa harumwa parenthèse, marisidja yana nguvu, iyo isababisha leo haina mdzima ndasi, rirenge ukamba ne karina hujua, rikentsi namna inu, na maha 30 ya mbwana za siasa na maesha yalo ntsi dju, harumwa suku dzima, yitsopve wadjau ike basi. Leo marehemu Abakar Bwana, marehemu Said Mohamed Cheikh na wasudunga, wafanya mbwana harumwa intsi ini rike wandru wangwana. Be leo, ridja rirengwa risafanywa wandru warumwa. Zo nde mana ramba uka leo karitsifanya malamano, be leo ritsidjo initier, tia ndziani processus ya résistance sociale nationale. Ile rihuyi idemokrasi na twaifa la haki. Iyo leo, iyo hawa ripveleshe madhwamana ye daula, ripveleshe na communauté internationale, haina mkiso udjiro harumwa intsi yahatru. Ile madhwamana wajue ukamba ne ze sendika na maraya yetsi maadui yahe ntsi kinyume, wao wantru we considéré comme partenaire. Vavo marisidja yaziye, rijue ukamba ne leo linu nde twaifa latru, rijue ukamba inu nde ntsi yatru, karitsina pvandru pva hwenda. Baisha wasaya, wasirenga, warongoa amba wende en exil. Be karitsu amini amba lo nde lidjawabu harumwa suala uri nde linu. Hazizo, tsimwambiani amba ne idemokrasi na itwaifa la haki litulwa parenthèse, na yo tsi haki, mana vavo ta mashama yatru kana droit yakaye. Trongo za pvili, ye ntsi iremwa na mswiba, le 24 avril. Ikao yantwalisha ye ankiba yahe ntsi. Ye ankiba itwalisha namna ikao, hususwan nde wantru watiti, na wani rongoa amba ne zi entreprise ze ntiti. Vavo le djawabu la handra latolwa ne sirikali, amba nde la hutsaha wantru wakingiye eze hasara zafanyishiha ne cyclone Kenneth, karitsu amini amba lo nde lidjawabu. Mana hurenga mafuvu 10 harumwa djana ya mshahara yahe ma fonctionnaire na wantru wa hazi wa ziidara mbali na mbali za sirikali, karitsu amini amba lo nde lidjawabu. Mana haintsi tahupara pvasa pvanu, idaula hatru kawashinda wa évaluer za kweli zihasara ikao ye cyclone Kenneth irumia ya athiri ye ankiba yatru. Vavo handani risirejeter katu uka lishawiri la hurenga 10% ya misahara yahe wantru wa hazi, lo tsi nde lishawiri mwafaka. Leo, tsishawiri, mana wantru wanu watsatsindziwa mshahara, wande wapvuluwa ze nyumba ne cyclone. Wanu nde wantru ikao kawasina madji wahanwa. Wande wantru ikao mba ne leo ye mifuri yapva, ne minazi, na marindi, ya yapvontsi. Yapvo karitsu amini, ye nde mana rashemezao. Rambio raisi wahe daula. Uka leo naredjee dingoni. Aredjee dingoni, harimwa ya anzma. Neza kweli, ayire ye madhwamana wahe sendika mbali na mbali. Rikentsi pvwadzima, rizunguhe ya mashawiri mwafaka. Ya lazima leo, ya ankiba yatru, ishinde ilawe, upvilili ikao mba ne nde iliyo. Na iyo kayina ukiri. Na ika karisi harimwa demokrasi ya kweli. Na ika karisi harimwa twaifa la haki. Sha leo na ika wamba, usorengo ndro waye hwa magobani. Leo na ika wamba djau, usibe hwa mankwa. Iyo tsi nde namna wantru walelao twaifa la demokrasi la harimwa 21e siècle. Lo tsi nde le djawabu. Mana zo ngazirisao, ngaziriposheo. Iyo nde mana tsarambe ukaya. Rambe madhwamana wendesao ye daula. Huka leo, ye madhwamana wahe sendika mbali na mbali. Leo ngarihondranao pvanu, ritsange fikira, ikao ritsofanya i déclaration ya le 1er mai. Pvanu ta ile tarehi 10 na he mwezi unu. Ngaridjo mbesheyani i déclaration mwambiye ro rifikiriwo, namna ritsahao le twaifa latru lendelee. Be karitsaha twaifa ikao ngalidjo endesewa hama risidza. Karitsaha twaifa ikao leo raiya katsudjipara huriya harimwa entsi yahe. Iyo ha muntaswar. Neni mwambiyeni uka yo kawaida na hika le 1er mai rihundrana pvanu. Wantru wambiyana mba eri 1er mai ya mwaha djana ta ya mwaha unu, eza kiri nda zipvi, eza tsukiri nda zipvi. Ama hahuka mba ne leo ntsi yatru idjuruhulwa namna mbili, pvwa le 24 mars, pvwa le 24 avril. À l'espace d'un mois, ridjuruhulwa nkado mbili, hususwan ne unafasi ya wahatru. Yapvo nde mana ramba uka, leo madhwamana wahe sendika mbali na mbali, ngawadja wadjitamke pvanu. Ri-initier une vraie résistance sociale. Ya lazimu rifanye de vraies propositions, harimwa wendesao ye daula leo, wadja uripvesheye na hamwe communauté internationale, ha utsaha i daula hatru isike pvilili dju dahari. Leo wa Komoro watsifanyiwa wadjeni Komoro. Iyo ha muntaswar, zo nde ridjoka ho hwamba pvanu. Pvapvo, ya madhwamana wa sendika mbali na mbali walo pvanu, watsodja pvanu haina mdzima, warambiye zao fikira, idjo rihentsi shikao sha hurédiger la déclaration ya 1er mai ya leo, ile ripveshe sirikali na i communauté internationale, inamna rifikiriwo intsi yatru yende ike izintsi, ntsi harimwa nde zintsi zende usoleo harimwa ulimengu. Be itsike ntsi kula ndrongo mba Komori yo ntsi makhsusu. Na umakhsusu wo, ilazimu urendesewa ha unayi, tsi djao. Yo ilazimu ni umakhsusu wo ulawe. Yo nde mana ntsokaribisha opvanu, ha handani, mwananya Mfungulie, ikao wahe intersyndical, adje arambiye ha muntaswar, ye namna afikiriwo ze fikira zilo ne intersyndical, itsodungamana yapvo, na madhwamana ya wasaliya, ile rishinde ri-initier, kula mndru atowe fikira zahe, na mara yeka mba ne kawasi madhwamana wa sendika walo pvanu. Wana iruhusa hutowa zao fikira. Ile rishinde rifanye katiba, likao litsoshinda lihamare, ha ujimlifu, zo zikao mba ne nde mara ya leo, watsu hutadji. Wassalamu alaikum. Karibu mimbari. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Ngodunga ye amri ya SG pvo yaritsaha ridjitekeleze mbapvi pvanu, na halani ya uka rishelewa wawade. ledji lirengwa hauka izo namba juzi, amfikiri hama mzishiya, harumwa ze réseaux sociaux, harumwa ze radio mbali na mbali. Apvo nge labda ndo tsotowa ye suna ridjitekeleze tsidjoka kartsi pvanu. Sha handani ngaridjo hamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haukaya kapvatsi mndru yakafikiri ukaya ye makati rilo nayo yanu, yezi djamada zinu ngizo na plasi oharumwa wo ulemengu. Yezi ikao baada ze parti politique zikaziwa pvahanu, sha ngayibidiyo wadjau pvatsikaye hata mouvement syndical, pvatsikaye hata organisation ya udai ze haki zaho wandru hazi idjo yenshi. Ngariwonao ritsaha mara za uwaza pvanu, hasibabu nde madai yahatru, muyadjuwao yontsi piya, yahusu ze avancement zahatru, zaho wandru hazi wa sirikali, yahusu ze retraite zahatru. Haina wakati ratsaha rionese maraiya ze mécontentement zahatru, ngaribaliliwao karitsina ruhusa ya uonana, karitsina ruhusa ya ufanya marche pacifique, ili rire dandzi, owalio pvanu warione, owalio manga warione. Ridja. Ngapvo nukta ikao rika rifikiri, ngapvo mkiswa rika rifikiri ukana ila page iliyo fermée, na de régularité de salaire, hauka rienshi pvanu, kweli, ridoe hantsi mezi mili, miraru, mine. Sha pvadja ezi zaka pvanu, alhamdulillahi rabbil alamina, rika ridiwaza. Baisho mishahara ika mifu, sha almuhimu, omwezi wa hifari kaulipvwa. Apvasa nu ridja riwaswili, redjei pvala pvahanu rafikiri uka rika riroha, apvasa inu ngedi ngohi, ngari hantsi omidzo ya mezi itso ulipvwa. Idja itsanganya apvasa inu ila nukta, raka yatsuka udoka mengoni mweze revendications zahatru na de régularité de salaire, iriditse na apvasa inu, idja yangariya ze avancement, neze intégration, na neze retraite. Irendeha apvasa inu nukta ya madai, apvasa inu. Ngarambao ukaya, isho ipvandre shabaya, hauka la moindre des choses, ndo tsobuliwa rambe mihima iyo, ndo tsobuliwa rimanifeste ze mécontentement zahatru. Apvasa inu mwono, wo ulemengu waono ukaya, le 1er mai, wandru wontsi piya wadjuwa ukana, inu feti muhimu, inu feti pvoko, hata zentsi, ikao ze revendications rilo nizo kwatsu zidai, notamment arriéré de salaire, sha lazima uhondra na usiku hama leo inu, wadai, waonesa ezendao ndro, na nezitsohenda ndro. Mwono enamna rapvambwa, ribaliliwa, ro usoni, ro dingoni. Hata opvahanu riko handisa rifanya marche hata udjila pvanu, karidjadjuwa. Rika udja ha mdzima, ha mdzima pvanu, hapvala yaka, karidjaka ne ruhusa iyo ya ufanya ridungane ila namna riko udungana udja pvanu. Wo muhima mdziro. She ikambwa nda shinu shadja shaka udjiri juzi. Shahe catastrophe naturelle. Catastrophe naturelle yadjiri kao yo kinyume neze catastrophe zidungo udjiri pvanu. Haukaya ze catastrophe zidungo udjiri pvanu, pvo uka isiwa idzima shitusheha. Hau région ndzima, harumwa reze région piya zitusheha. Hau mdji mdzima, hauka riono zadjiri ya wananyasi wa Vuvuni. Eka zidjiri, emaisilamu wontsi piya heni pvahanu ikao ndo walio, eni ulo na djuna la Ntsohole, eni ulo na rali djana, eni ulo na nvuu, si utsanganyiha sontsi piya, rende rihimiliya wananyasi. E catastrophe inu iremeya wandru wontsi piya. E masiwa yontsi piya yaremesheha. Ze région piya ziremesheha. Wanadamu wontsi piya waremesheha. Kapvatsi mazamba, kapvatsi nyumba ya ulala, kapvatsi mbapvi hanu wontsi piya. Owandru waremesheha. Ye déclaration ya handani ye mhuu wahe daula djo kahitowa. hapvala yaka ye catastrophe inu iremeya wandru wontsi pia, ye haswa ndasi wandru hazi. Rika ufikiri ngwambo ukana haraka haraka ena mndru udofanya hazi yelipvwa, ye ndo SNPSF ba ila mezi miili mloni yo ya arriéré, ngari isa itilwa mwende mwakingiye. Eni mndru yahule ugaba wa toli yende yakazo pvapvuha. Sha, eza hambwa ndo ukaya, amuru na dunia ngarimwambiaoni eni wakati ridjo ka humlipvani. Oharimwa zi arriéré mlonizo, ikao ngari aminio ukana, haina mwaha ridjo ka ulipvwa, yapvo wandru ngwadjo lipvwa mwezi mdzima, hauka izo nde zidingo udjiri pvanu, ngasina muda. Basi, namweshelee uka ngaridjo humpvuliyani 10% yaho mshahara wahanyu. Yo aibu. Ngaramba uka yo aibu. Haukana, ye sikloni ila, pvala hunu yeka djau pvalo ngasi wemani. Sha wananyasi, majirani watru Mozambiki, wao wakoza. Wandru wakazao. Des dizaines et des dizaines de morts. Na dégâts pvoko mdjizi wa Mnyezi Mungu. Basi ngari aminio uka, e mwananya, raisi wahe ntsi iyo, pvo yaka urongowa, izo tsi ndizo yahamba. Kadjamba ukana nyinyi ma sinistrés, nge bidiyo, rimrengeni harumwa mshahara wahanyu, ili rimsaidieni. Izo tsi ndizo yahamba. Ngarimrengeoni o mshahara wahanyu, rimsaidieni. Sha ngari aminio ukana haro mhono oharimwa e trésor public haka urenga mapesa, yende yasaidie wanantsi. Apvo nge leo inu ngaridjuwao sontsi pia ukaya, ye budget yahatru iprévu ze ndrongoo zinu, ngaridjuwao. Ngapvo ligne budgétaire ikao iyo yahantsiwa yaheze catastrophe naturelle, mihima hama nda yinu. Rika ufikiri raisi, oharimwa ze opération urgence yakabidi yafanye, ndo utsaha yaro mhono harimwa ye budget iyo yasaidie ha uharaka. Ike 10% ila haka hikaza harimwa mshahara waheni mndru wa hazi udjo ka ulipvwa yendjeze 10%, yende yakingiye mbapvi. Sha karidja ka humfikiri ukana zila ndizo yadjo ka hamba. Wananyasi Bushini, haina mwaha pvo udjiri catastrophe dja hama nda ila. Karidja paro ishiye mwananya raisi Mbushi, yamba ukana ngamumpvulioni nyinyi mwazi ngamanyiha. Na mengoni mwe miswiba midziro ndo uka pvanu, wo kweli, pvanu ngasi iteyani. Hama karitsi harimwa daula ngasi iteyani. Haukaya décision ila, la tsi décision yokana hari irengwa harimwa Conseil des ministres. E décision ila si wandru hazi. E maraiya wa Komori watsoishiya sawa na si ne madéputé wahatru. Eba nafasiri ukana madéputé hindri. Ika ubidi bapvo ike, hambiye madéputé wandru wafikiri. Idjeke objet ya projet de loi. Yende yamba ukana wandru hazi, sha omwe, e ma représentants du peuple wandru hamba. Zila ndzo hanyo zahatru. Sha tsi ndo ukaya nde ya décidé na wandru waili wararu, hari ma ministre. Ukana ngaibidiyo, wala wandru hazi watso ulipvwa, warudi tsena wapvo ha 10%, hari rende rawasaidie. Apvo nge ngaramba pvanu kaya ngarilaaniyo she itrendwa isho, na karitsi radhi, na haina wakati watsoka uka malipvo pvanu. Eka ze ndrongoo izo zifanyishiha, sisi ngaridjo renga acte ukana ula widzi, haukana mshahara wo wayafanya hazi. Aibu, aibu. Pvanu nge tsoka sisi ngazo ndo zafanyishihe. Sha ika ubidi ke haripara, harambiya pvatsu rikubali. Apvo nge eka she itrendwa isho shifanyishiha, yapvo hena mndru hazi wa sirikali, hahibiwa harimwa mshahara, na si ngariparao pvanu wananyasi wontsi piya. Rowahe e fonction publique, rowahe ze société d'État, ritsanganyihe, rifunge masa, rambiye wandru wanu ukana tsi nde namna inu, ntsi nde namna mndru yake huruma ntsi, eka mndru nguruma ntsi mndru kana huruma. Sha mndru karumu hadjila yezi, mndru kadhulumu watiti. Ngamdjo ka radhi ba ramba zindji. Pvanu, sha ngarambao ukana, hama nde namna SG yazamba pvanu, wo usiku wa leo unu na ukaye. Nu mwando, pvo hari pvanu. Ze makati zidjao zinu zontsi pia rido djundjiliya. Ba isho ngarizilwao. Ngariaminio ukaya, intsi nde namna ye 1er mai kofanyishiha. Lete, shiwandza shisho udjaya. Sha, pvanu pvabesha wararu. Eni wandru wararu wadjo djihundra pva. Haukaya pvanu hokana mo ngizo dje, ngizo na manendi. Pvanu ukana mo tsi uramfia, ukana mo ndo ukaraya, wenge kazi djaze namna inu. Narife pia, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu madhwamana mbali na mbali, mafanya hazi wahe daula ya Komori, wahuu na watiti, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngamfikiri ukaya, emahoza yahatru ngayo mendji, na yapviriliwa no wandru waritrendeya pvanu, wamba zindji. Sha pvo rilo pvanu ngedjoka haudzireka pvatsu karidjadjitekeleza. Sha ngamfikiri ukaya ezapvirwa ngasina miswiba mili. Ndo wadjiri wa kisiasa, ndo wadjiri wahe catastrophe naturelle. Wa siasa mese karina hupvirila hakuu mana upvirilwa no watrende. Sha ngaridjo upvira ronese ukaya e cyclone yapvira pvanu, yo irireme sontsi pia. Kapvatsi mdzima ndasi ulo épargné. Ehe, emishahara hatru ngerengwa uyasa idendo. Ha wakati ikao sisi nde samle ma sinistrés wasi wasi. Yapvo ilazimu, amane helo wanama watrende wazamba pvanu wasabiki wazamba, ike pvwadjuha taratibu indrwadjina ya ukaya sisi hena mdzima ndasi, nguhundro wo msaada yanikiwa ne daula ili yashinde yapvaliye ze taabu ikao ndesi riremao. Ho jimlifu wahatru amese washashi ndo wadjo undro ka ze nyumba zao kazidjapvuha. Wakana nyumba za toli zipvuha pia. Walalao pvondze. Eya wahimiliya ndo. Wao nda wala wao mafundi. Wao nda wala wao mafanya hazi za biro. Wao nda wala ha ujimla wa mafanya hazi za sirikali. Wambiwa wadje wakulwa imishahara hawo. Ipvehwa mahala ikao karitsudjuwa ndahupvi. Oka mese mdjo trende na pvo kaya, ewe inu ngariniko ndo, ende ya swarifu. Eye dégâts, i évalué la ha combien de milliards? Ngamfikiri uka kapvatsi évaluation yafanyiwa raha. Ehe, yapvo ngarandzao hindri, oka ndru évalué dégâts, ngerdjo djoka ngarandzao ndrongoo fulani ripvaliye, harandzao chiffre fulani ripvaliye. Eze ndrongoo ezo zidjiri, kazidjadjiri. Ngamfikiri ukaya pvala ngapvo wananyasi wa Vuvuni, wahondrwa ne le kafa lahe madji, ika wadjibu yambe se ka ndrongoo hama nda zinu zidjiri, sha avec concertation. Oka uwo widzi, eka urenge mshahara wa mndru pvatsina uka humdjishawiri. Na pvo idjo kaya yo acte de charité, sisi hena mdzima ndasi, yaye hawo, hapvo rilo Islam, yaye hawo usoni mwa Mnyezi Mungu yadje nde yahundre mavuna. Sha, pvatsina ukaya yo consentement yahatru, izo ndrabo, uwo widzi, uwo widzi, na apvo karitsina rahundra, karina udjo utsanga ha nvuu, mndru kadotowa swadaka ha nvuu, sha mndru utowa swadaka, hera dhwamo yahahe, sha mndru kadosa mizwa ha nvuu yatowe swadaka. Ngamfikiri ukaya, watukufu mlo pvanu, ngamweshiyo eziridjiriyao. Emadai yahatru yadjarendwa madzima. Ngasina pvandza. Rifanya grève na grève na grève na grève. Hasibabu mada ndzima. Avancement na intégration na titularisation. Madhwamana wahatru izo wafanya wadori hadare ndare hadisi. Kazidjaparo dja na mavuna. Omwiso pvanu wadjaritra harumwa mzunguzungu wa contrôle. Waritra harumwa contrôle hata iyo ndedjoka sababu riavancewa. Iyo ndedjoka sababu emadai yahatru yahonorewa. Ze ndrongoo izo edje yunipari hano kazi ila ndrabo, waka ufanyiha sha ila taratibu za kisiasa, ili wonde taratibu ambe se wa recruter wandru wadji. Wa satisfaire wandru hawo. Sha, lila twarwa mola he mndru hazi, kalidjaka mozitswani hawo. Izo nde zadjiri. Isababisha hale pvwadoka mahadisi, si uhadisi si ne sirikali. Rifanya makatiba, ritra mihono, nge wadja waka kwa respecté. Sha leo ye taratibu iyo wafanya wabaye miwango yahawo, kapvatsi mahadisi, ngwari ignoreo, uka karitsu waeshi. Ehe, e ngarifanyao dje tsena, baada yapvo. Ngarikubaliyo namna iyo. Ukaya, pvanu karitsi mongoni mwe mapartenaire. Ngarikubaliyo ka si tsi wandru wahe daula. Si tsi maraya. Kedja lazimu riwaeshi. La. Enge, iyo nde sababishe ukao nge lazimu rionese utukivu watru, na wo usiku wa leo usiku makhsus, wahe mndru hazi, wahe dunia. Iyo ndo mana pvatsu leo rahuntsanyiha pvanu ili rionese utukivu watru, rionese ze taabu zatru, ne marwatwaramo yahatru, osoni mwe e daula, osoni mwe madhwamana ikao ndo warirumao. Afikiri ukaya ze hadisi zafanywa leo zinu, zindrongo za pewu, ikao zadisiwa ni wandru wadji. Mwananyasi gouverneur Hassan Hamadi, hazilauza, hakandza arenge mishahara yahatru hari yafanye banki. Sha pvo rahara yaka zidjakiri. Nane yabahatisha bese yaka yarengewa sha pvo nge harumwa twarwamo uke mapesa hela mdakana mshiko ya. Nge afikiri ukaya madhwamana wahatru, labda ngwadjo helewa, baada ngwambiya wakati djau, waripare ni hadisi, waripare ni twaliye taratibu indru djina, ne taratibu indru djina, sisi ngasi madhwamana, na ngasina ze taratibu kayi watsorambiya, ridjo ruma ze nvu, ridjo ruma ze mali zatru, zo roni zo. Sha pvo rirumiya heze radhwamo zahatru. Sha pvo kamwaribo hao, urirenza nvu, ya wafikiri ukaya, e mahari loniyo inu ketsu lazimu ike daraja hama nda iyo nge haishiyo tsena. Daraja ya urendza nvu, na ufanya hadjila ezi ya fikiri uka wakati kautsi. Wakati kautsi. Enge afikiri ukaya, pvanu mese katika zandredjeyi, ho dingoni hula. Rika rirenge wa 5%, sha pvaka mahadisi. Sha rambiwa rilahwa. Eyo wakati hindri, wo ndo wakati wa madabdala. Rirenge wa 5% ma fonctionnaire. Sha pvaka mahadisi, pvaka maelezo, yahe sababu, yahe ze ndrongo zaka udjizo. Sha leo, décision unilatérale yotsoka irengwa, ngarirengao emishahara yahatru ya mfikiri ukaya iyo aibu. Enge watukufu, fikiri ukaya wananyasi watrende pvanu wamba zindji, na ngasina zindji zo hamba. Apvo ripare wasaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Amalizo wananyasi kao madhwamana wa zitekeleza pvanu. Ntsina mada zindji, mada mbili. Handani ndo eshelezi za raisi wahe daula. Fanya umoja imani. Ne confiance ikao Wakomori wamba wamnika, akado mika. Ikao wamba wamnika. Izo kwezi sababisha, ikao lilo ka lelo. Ena ndrongoo izadjiri pvanu, ikao lilo kaya. Ya paro wandru pia, wandru wadjandja harimwa mahadisi, hele baladjiri ni handani. Umwananya Mbushini. Randzi weni. Wewe catastrophe zadjiriwo, haheza mezi 6, hendizo ndo hazi mezi 6, halimite. Ili ya sede maraya, ili wa résoudre ze problèmes zao, za hima kafa manda yani. Sha mezi 6 ba. Namdodjo hapo. Emana ndi raisi wa daula tsofanya manda hali. Wewe handani. Ya pvili, ntsi hadalane. Nasi ngarisikitihao. Ngarisikitihao handu madhwamana mandasi. Wanashe watru na mabani hatru walio. Waduwazo kaba ngo tuka uredjeyi pvanu. Ngari watafadhaliyo. Wesheleye. Kaba mndru wana haina handuzi. Ndo handuza mndru, ndo mndru yarengo hazini. Ndo mndru yalola, ndo mndru yanda hantsu harumwa dhwamana za daula. Pvale ka mndru adumbizo mndru redjo wa handuzi. Sheka lelo, wananyasi wao, waduwazo kaba handuza mndru ho nyumba za kata. Kwa mi wandru wandzo watoze nyumba za kata izi. Ikena nyumba kuna shereka mndru adumbizo, kwa lazima udumbiziwa. Kwa ime wali sasani. Na wandru wao, wandru sari wanzi hali wakaza alama. Wale wakati wa Hitler. Zafia fanya. Wala mbe ni mndru mkaza alama. Be pvanu ngarijo panga alama riye hentsi. Wandru wa uri warambu warijo wakaza alama pia. Wareshelo wana hatru wajo kahu. Wajo ndo wakati wa Hitler, ndo wakati wa. Mwandzo nene sokaya. Pvanu ze daula zapvira pvanu pia. Ba harumwa ye daula ya mwiso yapvira pvanu, pvanu kuvira, madhwamana wayi, be watu daila zuvu maikile ula ndo ambao wayi, akao wauba mahadisi. Nderele wana kaka, sha umwe, wakubali mahadisi. Ngasina waziri wa msomo rangu mwando na tana lelo, hakupe. Ngasina waziri wa imali rangu hakupe, ano rupa tu hakupe. Donc, redeha, yo nde mana ndo wabakisha ore koze tisombizi. Apvo ngari wambiyao kaya. Watafadhali. Parce que pvanu, ba peuple, yo ndo tranché. Pvatsinao, yo ndo tranché, pvatsinao. Sha yanu mastehi. Lelo, le 1er mai inu. Inu mkadona majeshi wazingiza harumwa ze lycée ne ze nurpi. Wodja sécurisation. Lelo zidja namna nyindrwadji. Na pvanu welewa kama na wandru watsudja pvanu pati dawo. La, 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 la. Emana wandru watsudja pvanu tsudo kanda wo, zo ndrabo. Emana wandru watsudja pvanu, unu wa riyali. Wandru kwadjaliwa, imba pviyo ngari wakubaliyo. Ipvo nge yawo, watsudja udofirika pvanu, apvo wandru watsudja pvanu. Pvanu wandru ngwa wara, iyo. Zo ndrabo. Zo ndrabo izo. Wadjuwa pvanu mndru yafilia, yasendendo hondze, yangaliye za mdjiro hondze, yangaliye kanga ndumba wo yatoli ya kaze, zozo tsi ndesha tsomba tsona pvandru wadje pvanu. Sa utsuka pvwaka udja bahari fulani hamba, utsingele zo ndrabo. Ngarangu mwambiyeni uka, si ramwone raka pvala place Kartala, raka udja. Bahi pvala rika representant zi hukume. Pvala ridjitoleya, ikari pvupvala ripvuhalani. Epvo ngwatsi rishangazi. Oke mana wandru watsudja pvanu. Hamutsatswa ukaya pvanu, harumwa entsi inu, ndjumbani ndo. Pvanu si wandjume. Zinu ngo ziri zinyeshi zindji. Mimi tsika harumwa le kapala Mdjanga. J'étais membre de la délégation de Mdjanga. Apvo moi, j'avais 17 ans, 18 ans. Tsika harumwa délégation iyo. Mwana mami radjude watu ratulwaho. Naliwa swali, wakati uwo. Ba izo ranga sha harumwa le kapala j'étais là. Ngapvo watrandru walo madhwamana una wandzaro weka gendarme, ngapvo walo ma ministre. Aba saba. Ali Swalihi, ezi décision ringa 77, janvier 77, amba ukarenga mwezi wa janvier 77, ndo waza sirikali, risedo wananyasi wahele kapo wakubura mandasi. Hata ngeni mbabi yakani hari la hiza, renda ndu 14 iyo, Monsieur Muzawar Abdallah na opia, rende. Nde rifanye hazi iyo, rire repertoire ndo wawadja. Inga bolele kwano dia rishangaze. Watsi rishangaze. Baba ngasina pvanu pvo, bila wafadi. Rishinde riweleze uka wele wa kikwe. Aba ngari mdapvo ni ndro. Mi c'est à l'âge de 18 ans. Titulaire ma délégation. Tsika représenter Comores Madagascar. Avec Muzawar Abdallah, docteur Ben Ali Bakar, tous ces gens-là. C'est Mohamed Mchanga, Moussa, Lobi, Kila, Moussine Ben Moussa. Wapvira kari ma délégation. Ikadi sine daula kushi. Ibsono zi, somo zi. Mkadi la tikari marusa. Kaitile ne membre kada sene. Nzabe mfanyo. Ujari mwe mishara.